Abarim song trok risim kang tangi ora song atumpen pirang kiamai ini si APHLC party je ai katharapan lamboy kipi. HSLC HS lapen graduate ki undun narlong atiari su ijang atumapan IM lun sing terona hinpen kirap kapajir. Arlong wuti phonglang su KSA aru atumpen education puthak jerok tok Amerikang ni. Aprang si birta kilara do anuphan kardom bajir lo kardom non birta than je bang sami ujang terang pi non arju ikha birtang tonpen. Pini aruni pha ye thomarni abarim risim kang tangi oda songa tumpen phirang kia mai ingi pongsi APHLC party mai phu IS retire je ai gathar aphan sodak pen lamboy kipi. Abarim risim kang tangi oda songa tumpen central pen state sarkar tumpen monsama lamdon chetok ponlong. La so lamdon ka chetok pon pen karbiang longa sona son ka chingthura sai klempon bomlo. Bonda la so tangka pen KECCEM Dr. Tuliram Ronghang ahem chikim idet pusi APHLC mai phu IAS retire je ai kathar karbok pon pusi go hatia rong supi pen birta lu pen pachathang pon. Bonda labang solam ke ahokali abarim song trokatum kachetok pona sondo anta non sai chun pon bomlo lasi methang political ali kacho en jiaphan abarim song trok atumaphan akoi ki pita baret ki chokchi lapen APHLC party atum abarim song trok atum mon samalam don kachetok ki chenga hut penta ki kham khi ki pudun totlok lasila solam don kachetok pen MEC anghoi pli kebra pli chundet poluti kilik ahut nang cepati dun jimah nang cepati dun dema lahai si langji pusi abarim song trok atum sodak pen APHLC party atum aphan pachini pon maprang Guwahati pen kepak lang pon isi Asamis berta pangdak alolong at heglong je hada kapuson hano ketok man kedo alang itu dalam longhang Karbi Longri Abirta CEM alang li asupo methang kedo hem ke chikim along abarim song trok atum ekot ke cetok ahut nang kele atangka puti pharo popen so atangka khoros phalang mu et pensi hem chikim det pula so akoi ke bang puthak si nilitum tanang tum phan hang pen lam klar ping tu plus CEM Dr. Tuliram Ronghang ke hai alang dia supu hem ke chikim along Karbi song trok abarim risim ke ora song atum pen kacetok alam don Karbi ekot pen thangnat kacerap ave lapen laso akoi kipike APHLC joining tikathar alangli atum affection ben silaso akoi kipi silaso akoi kipi alam te puthak ke nilitum abarim song trok atum pen kipu kangtung bangelake angkur gawe alam apen lake aning amethang se ke pahan jatap pusi nilitum ke koi chipji apen ke lahai Karbi ekot aphan lapuson nongno ke jo labang ke alang letum Karbi ekot aputhak lardak alam the kelong le pot sini li puintu asin nang litumang no pen la Karbi ekot along non am hala Karbi ekot ka chetok ahut ke paching thurji aparman kuti suri si government of India ben kuti pharo pho la pen government of Assam ben kuti pharo pho hala hai nang nange panong pe tangka pen PPC ke khoros ma la bangso astaya kambang PSLC joining tikathar aru atum klardak kachini ka ve porsi ini la puson kalili kalang lang pasilur dun tur kalili kalang lang ka khinde dun mate la puson ke pangdak tap alam ke paklang tu si nilitum puntung apa nang tuma ngabir ahin pen media ahin pen nilitum lam te paklang tung lahan lo je non amat government of India atung kuti pharo pho atangka pen non kam sai kam claim bom lake dak difu post office la pen university an land for land laso atowar kan ke panong ke lake 105 crore laso sign on claim bom lo apen ke 55% an akam non claiming bom lo
lapen laso akam 105 crore ang bong pen kuti di kebra narkep an bangke non running bill po hisap pipon lo autonomous council tum nil tum long pen record ke long atengke lapen isi bangke hamren tahun arlo towar aso sa aso kupilo ke pamitu improvement or hamren tahun internal road laso harman ta 62 crore tangka tengkon lo lapen laso angbo kam ke 71% tangkon lo lapen ke tangka ke entang lake kuti thongke pra isi ana tangka bangke running bill po hisap long tang lo lasiladak ke komane nga hem kachi kimalong Karbi ekor apen tangka nang kili kuti pharo po khoros det bini palu dun chok po lam thangnat ake klang ave la sila hen lo nom nili nang kang no pangdak alam the la an hen lo lapen ke nili PHLC jai kathar aru tum apan pachini tung alam the la hen lo jong sinang tum Karbi ekor alam the puthak la dak kachini je akenang so do prote jada por tame nili long hai document nili sop padu kave GPF sido jo la sila hai ko PC scheme ke deng ponma kupi sinon status present status kupi ma lahai lam the puthak nilong longji ado kave document do nasi klardak pen nili nang tama angno we beta kepangdak ponje pan nili nang tano klardak pen panik lo nasila pen ipugang tung bang lahan lo political ale ke chu NG pan political aing han alang kachar si ji pan ke nilitum la song trok abarem risim ko da song atom pan Karbi ekor apan nang tum pachiju pon lok asai bangke en pon veri apen nilitum batai ke nilitum cecak verve asalam the bang nang litum EPSRC don tiga thar aropan sodak pen pachini tung la anibang amethang asok abui kangrai mate alang to EPSLC jai kathar aro tum anibang mate alang litum supporter atum BJP long kacing bidun bang suri cimit mipin pen BJP long kacing bidun kaso join ni tong alang litum kupilal ho kematha kisung nang mate alang litum kerang jelang apor ho kupisi manjima ulahai kematha kisung join ni tong kalili kalang lang ke patam pakdam ke pasilur dun ka khinde dun ka hili dun ngelahai asai kedeng ma kusen ni alang teman ajun tung tapi nang tung ninje tame ratari kupi pimanang tum kici puji lapu kaci hili ninje tame sita me la nil tum song trok atau pan kupilo paro pon klok pen kalili kelang lang ke pahan ca ke pacatang tar dia bangke kerang jelang ani bangke nil tum cecak ce lapen ke nilinang tum han puji lahan lo hak ke bang mana ke ceng si 2021 September ceklo tarik kli pentanil tum recorded pentanang tum la ke kham ke se bang bom apen nil tum lan nani ta nang tum han laku kupilo thangnap ta nil tum sodak laku son nang tum han lam klar ngi pidun pine son tan tum teknong le sta laku son ave bang ke nil tum cecak ce apen nang tum cepat lang dak tame kupisi ning hang ba nang tum de pini Karbi ekor apan nang tum ning dok de ke pubumita munang tum 44 seat nang klang lo puteng munang tum cipati dun dema hala dani tum nang langji nang tum pini ke khamke John Rock pini nang tum Karbi ekor pan kalili nang tum nang paje thang pila lem John Rock asim munang langi nang tum ham je munang tum ke political pathu de da party pinak panang tum ta mo 2027 tong sum MSC election hodlo pote nang tum nang cipati dun dema la so nang tum chokche playing play le dam de nang ke kham khever tum nang langi mu har so por nang tum kacipate long klam nang tum do jima ema lasi nang tum na puson kalili lang rat hon pamang humang ke tonon apen ke Karbiang long ke thirklu amon sam ke pang ni boma hot nang tum laso amon sam ke do boma dimelong nang tum pachi hodun dari apen ke nilitum mata song trok abarem hisim ko song tum mata mon sam ke phalang noi fan pini majok la nilitum pini ke claim pa ave law and order ni patikuk law and order nilitum ke papuk ke phalang no nilitum ave nilitum da labang solong ria long kupima constitution kupima law and order la sinin na ko exception no ko dobo penang tum mata kalili kalang lang adak mon sam ke dobo madim long ke kham khe nang tum kalili lang protest nang tum kalili lang isu en pen la puson mon sam ke phalang no pen bangke pahelo nang ji pusin nili nang tum han point to
Karbi Longri pen di mahasau ahemprek akachisong along abarim song trokatum pen majok asong atum le chisong pusitami abarim song trokatum ke arjab dun thipji lapen chisong dun vetji busi abarim song trokatum pen pachini ponthu suluk sodak kalipin ben akache song along madulong tame nil tum cherab dunji jongsi Bharatiya Janata Party atum sitame ing samjin pen statehood akehang mate dak hemprek kehang asai klaim bom dalang tuntat nitung 100% support ji komane kapre katum jongsi pini kaskom atum le klaim pustame kaskom tulong tan nitungke kerang jilang apora klaim dunji la peng dam tang apora nitum hot pen ke jointly hadak niltum ramlila maidan tame dhorna lhaya saita ke klaim na dam tunda jilong thaibo cherab dunji la pen madu asong sitame গণতান্ত্রিক মাতে ডেমোক্রেসি আতেং পেন জংসি কেহাং আতুলং আংকে নিলুতুন নন আদা চিরাব লঞ্জি আচ্ছা চুয়া kalbiaron barin hula sam chimisa pinditika Arlong vuti phonglang su KSA arwa tumpen patir pipongsi nilip constituency ke parlu borpung chandro tisu LP school along education awareness pamanpon KSA Arlong vuti phonglang su arwa maipu Stefan Rongpi pen mai chep hempu pon lapen jen sing terang pen aluhia tumaphan pachini pon lapen la so mayalong aluhia man pen KSA kong chunbang desoi teron sem timung sarthi timung arongasar sarchingri asong maipu rajen tisu sonjit teron kong chunbang borchin thong teron atum pen kechenglok penang an man peng gidu kithigiting atum chetong nusi mei RD pidun Labang so puthak ke isi kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Richard Tok bia tumpen loge thandam de abang phu atumaphan kupilo adai ke NG mate kupilo kamathapo athe quality education ke padu ja phansi bor ipon boma porahot school hum troxy ner kep a teachers atung osomar phan loge che thandam de Pini inglong arlok ke duarong arlong vuti phonglang swarong along misen lugachari abar sai ka vipen ajok kisung thektik ang bong sidulo labang swarong kaddu kavi LP school hum troxy andu la anang bong pentami ihum nata misen school ke charli abar sai avi kupi malipute logethan mate teachers atum ningkan kang thimpen ni thom ni pi anbaksi logethan ke wang ti pen lason lipute osomaratum ko sonlo ke thek popusi cherok tok arata tumpen arlong vuti phonglang so hawarata tuma osomar lo thek nang jipu pen ajok hem pen angtan bukulia chukihola silunijan deopani jorhat golaghat bokojan dipu hehoya dimsi school chotoi dunang titilo Bogojan pen Rajipson Rongpi Karbi Longri Abirta no one borpung LP school la penili school long non mat usomar pan admission and bomlang non apai ke long tang an LKG UK ben chenglok class 3 an bangkre pholo ako admission to bomlang so dakta enrollment putha ka la hello la pen nili tu my school long ke ogal la bangali lang ho nili hok pet pen che than support regular nili class 2.8 Delo athe nilipan bielo kamta na pek do lapen kaprek ta lason sorkar pen ne toy do masi halaita cheklem do nang koptiti nililo assistant teacher do ma assistant teacher ave nili single teacher lasi kasik sak the o apart ki nili school long la problem ke len la school hem la ECR la sinang pilo par ke hala bana hem mangke non hindu tang lo lapen la pui hum do la bangke CRCC office pulo talata demes tanglo la pena ko ka duri thua bangke toilet mukha girls toilet open boys toilet la ta demes atlo ave dadlo kijuna lang la pen kijuna lang non mala ringwell do ke do stamela asat lang na lang pusiku alang pan ta ke lang ya tumwang welang sitanon ku chusok bom lo he la pen ke boundary war ave la pen kitchen set an getun hem la hai ta ave ladak chur la kitun ke dang pusa long le lang masi sodak tun te midimil asang nang le manel asang nang le non ithong nang kilo ni le hem se do asang ta atumi wan tong te ong mal ban de la sta hem se do lo asang mang ge la si next ke wang yod bang ko ni li wan tu ji la si aprang alom ke ti bom le sodak mo te ti de lo ala asang bang long lo ta pusa bang long le lang masi sodak bang ti de torpungar lok no ladak hum troxinar kem ne dak LP school do la so school along ko son si labang so environment junto education apotha mission ko son si
kapajak panjima pur so kamat hapen dak pini SMC a president secretary ang part dak HM tumdo lapen dak penang an rong sar tum lapen guardian parent tum tame dak nan chitong gondo si dak pini ka chingwai long penang an ke klang alam the kela po han no ladak kedam tang apol mena penang an social media long de ke klang do master tum mate teachers to tum dak reporting lo than the ka do ve la ke klang do lasi pini bange la so alam thi ahok pet alam kilong phansi pini da ka kese branch tum organize lo so organize lo pen alam thi tame nili pini na chetong lo pen ko pai kai si lo sedak penang an alam long pon lo ahok la dak penang an rong arat la pen teachers tum bong sabu gap do lo athedak usmar tum kon se aphai ka charli aphai ke ong nang je lo la so bang ka videt isi bang la taning duk lo piloma plong de isi school juntu ka pami plong te mate education ahin pami plong te ke cheng sia foundation la ke LP school han lo plong de la so LP school aphan ka pami se anji phan la ke number 1 na bang ke teacher tum responsible la so phi bang du po da school e atum SMC pula so che seng do alang li tum se ta me da ko an ministry ti ani teng en bon pe la so putha se dak pini borpong hawar long ban ke la juntu primary section no so ta me ko an ma pa prang ni long bang ke atikuk lo ko long LP school pinang andola so long school la hema patha ko so solo nang le tum kithek damlong la pen karmi long tu mas konsul la pilo pachini gang tung ge lada school bang ke pinangan akimi da do pinangan dim bang ke kwansi lada infrastructure akimi ma da akimi ke long ni teng long le setame aprang ben lang dam long te non asap o kaching thur song se thek long lo da LP school ajak dim do isini school bang da proper la so school building bang infrastructure bang mission apuson ke long avela setame sining ke thedo Karbi Longri mas council ki ja ke thege ding dom han si chuni ri lo pan lo je kedam tang apor hut ko son sinang ka bor ima la son thak se ke bang jila ani setame ladak bor pungar long setame pini LP school long jun foundation a level pen ke pa mission je pan pini infrastructure pen dang lo ladak pinang an mohet ke klang teng long te SMC tu ma prang hot bang ke school juntu kala maintenance aphan aso SMC kado bit atangka dan ngali do pu stame non pinie ani ba lang ni to man so fan bang avi poset pu lase la son blong de la school ko an ma kate pa develop fan bang ke pini mane contractor under ko mane pini under pen si bang rong blong de adak pinang an juntu alang tum jongjung la school of han la so kachar jab i fan bang dak atikuk do ko ji lase so pu tha ka bang ke aprang ko son si ka sulima so teng si non bang pothot aprang teng basuli tunam po bose nili tom Karbi chali song na me chune rilo la pen la dak ke bang jilang ani la puson se dak bor idu nang ji athe dak home truck senior cap dak primary school dolo la si ME school phanda me dak sik bek nang ji la pen ako high school phanda me sik ne piloma plong de alang litom ke dak pen pulang lok sole dam tame 30-40 kilometer lo nilip na le dam se tame puta 30-40 kilometer lo la si la right to education la so ek ateng pen alang li tum han se mission la so awar sai ki tipo nang ya kenang so lo da to man na se nilin ben chuni ri padu pon Mahamaya constituency arlo Dokmoka BJP asa hemalong EM Lun Sing Teron ka chicha ka tengpen narlong atia dorso arong pen HSLC HS lapen graduate asad lang ki undu na tumaphan ansu sia kang tuyang deng ki Charlie dun thu thek ja phan aning ke pathe dun aphan textbook notebook ka chenam jia phan pu inoralong tangka suri pho an kerap pajirpon Bangso ke pajer ponalong Mahamaya constituency Mondol committee mai phu Mongol Singh Phangchu lapen Mondol committee members do anatumari deng pen pajer ponlo lapen EM Lun Sing Teron aphan narlong atia dorsuari so ejang atuma hin pen lapuson kerap nang ke pajer ponapot suri akachoro pajer pon Dokmoka pen waisong terang Karbi Longri Abirta Party office lang dito hanap happen sorry po at ang konsep level yan sa thank you din kang sa gardo pa sa gardo 17 জন 17 জন থাকলো 4000
400 itu tongkuri kalau ini bahina nanti kita be atau be cari side lo 75 into 75,000 divide 17 lo nanti 1,400 kalau ini bahina lasi bili tunggal ke 17 ta akham si nam cho ครับครับมีอะไรบ้างอ่ะฟังตั้งแต่ท่าน Pini Abirta lan si kang ton lo kardom.